Vediamo che qualcosa non mi cade in testa. Una good morning, my people. Make I first greet una first. Una happy. Happy New Month. Today is the 2nd of August. And August na my month. August 11 na my birthday. A month now, all my waya, waya no more women no ma ma wa. Wa ne o emi dandan na, all my wa gbe. Usas, good morning, darling. Share this video, my people. Share this video. Share this video. John Osagie, do you know what is deformation of character? If you see wetin be, my people, una no vex, this video dey dark because of the way, the place wey I dey, na make so light no. Wetin dey important na dey hear my voice. Tell my sister make una leave poor man alone. Na the poor man no wan leave himself. John Osagie, you dey among of the people wey cause saga for social media, if you no know. The kind breeze wey dey here, eh? Oh, mama. Some sentence for you, man. Kevin, good morning. I am doing fine. I am doing perfectly fine. When you hear me, you be me get on. Get on, eh? The thing is that this fiancé, iya wa scatter wa lele mo gbe. Dion, do you know what is deformation of character? You have been stealing our money. Agi omoje we bode. Ana gi we ari America. Okay? John Osagie. Agi omoye we bode. Ana we no we ari America. Nga kun igo ka America re. No we mu adie e Nigeria e done we. Since that you have been in America, de mi okpa no we u ye do. U me tin we na America. U ya tin ye do mu. U ya we mi okpa ye we. No, ma we. Igi ihwo no re Europe, e we ye koko. Ya we ni yo wa. The foundation wey you open, na your money you take dey do the business. No, na Europe people money. Eme kwa time awe. No time, no time, my brother, be my sister. Kevin supposed to be man, be. No, I tell you. The time when you take open your foundation, when you take newly open now, Mama Bear, Mama Akpaika, he carry you for head that time, that year. Uwe ye gbiyan yese. E John Osagie no gbe ma no we ese, no gbe ma no we ese yeso. If you need you, you put it for your head. Ogbo wan ese we ni. Mama Lovely Eyikira, the barrister of social media. Omu we yan hu. Na their money. E we koko. We ma mi emi ri ka America re. O ma mi emi. E school agbon jo America. Imagine you. E school, o me ti jo. Me ma ve brody me va America. Ya ze bo me understand e bo ni ya ze. Dion Osagie, e broken e we ye ze. Without you, you no even sabi speak English. If not be you know, you know, you know. Common English. You no fit go learn for America. Ama we go na America. E we can ya mu ka America re. Many of your mates, they are doing business upon business of the American. One my uncle wey dey there. We are say Nigeria, we are not born. Oye la la la. Dion Osagie, ama mi emi ukpa no we ri ka America re. Ohwo, e uwe ve ya ve ya ri e ve do. E wini ni kere obi oha ni kere nu ri e. Una ri e kpari America, o ma ti malejo obi oha ni. E ko kekan, o ma ti mu e ko na oha ni. The winning me no one more movement. You are always on movement from America to Nigeria. Uwale all the Europe country. Uwari ye va elele here. Uwari e padenya. Uwomo gbolo. E mi ati e. Iye do ye ewi ya leva enwe. They too we men we need Fred when I am leva here. Oh, I think you go. Do you know what is called deformation of character? You are the deformation of character to our women, collecting their money with your thief organization. Na Lolo and Monica, in case you forget, na if na the first tell you say they no understand the kind foundation of OG wey you open. They were right. Then I was against them in my heart. We wa so pia na ai. Ebi me don e we ma ta yan ga ta. Oju we hin. Evi ati e foundation we ni. We ma ye ni go nu we ya era. You be aduro. You don't use your foundation take eat aduro. No make na eti ari eri here. No make na ari era e. From one house to one house, from one kitchen to one kitchen. But those people where you go, the way their wife they cook for you, I wish as you take manage your winning friend, and so they take do their marriage. Their marriage for collapse as your own collapse. Yeah, me man, no, I live anyway. All single mothers. Umani go near ya always say. That is called deformation of character. My lovely sister, don dey here. Good morning. Wa give me wa we Beyonce na he ba me Dion Osagie. Wa ge. This one is deformation of character. Era e hin aye no ma ku me ri we. Mo de me we. This is called deformation of character. O me gwa le we ni ya mo ye no. Share this video. Dion Osagie. Who you be wey person no go fit touch you? Who you be? Which money you get? Wetin you carry come from America come Benin? Wetin you do? Na still Benin money na you take dey feed Benin. We are America re. E school ma gwe jo America. E bo ugwaze. Umeti mu eko ne bo na ve yen gu we ve ma we we no vi e bo. Umeti mu eko ne bo, umeti mu eko ne black. You are there. You want to fight with Kate? My brother, start with all presenter. Eddie has one bully you. Deformation of character. Do my jere. If any vieve lala we no ve bolo we no ikan bolo we unu unu oge no kaya ti ona ye gbe ya zanzan we. Deformation of character ya so e. E lolo wo ju hin. Owe to wo kan ye unde unde we ge ni kwa kese gbe aye. Deformation of character. Bene Monica Tayo we gbe na. Ya call us nwere. Do you know what is called deformation of character? Me, I dey miss am. My doctor know say me, I too dey respect am. E Daniel do well, mama. È strano che lei ti fa paura così, cosa mi me, wo hu mi se mu me. O go hu mi ha na wa mu we be na na, mare ne mi. My people, make una no vex for the noise. If dem say give any do good one, when I go so why bo mo gun e bo gbe. The kind breeze wey dey, wey dey kere. May I clean? Deformation of character. Edion Osagie, ave gi ome we bode. Ana wa gi we wari ota America. Eke no ware. Ana we nu ya gbe bomi oko. Ati ya we nu wa je mi nu wa gbe bomi oko. Edion Osagie oje we bo ma mi mi ri ekere. Oni deformation of character. Omo no gi America, na wa rodo. O ma mi mi ri kudori. O me ti mari ebo ebudo. O me ti mu eko ne ebo ebudo. Ama mi mi okpa nu gi fun gboa. Are you not ashamed of yourself, Dion Osagie? Omo odun. Abi yin ati we. Ekesi we yen eti do gbugbu na social media. Eketi oka sun agu we gun social media. Ni we na we gbe keti we na wori. The time wey you take carry Eddie Murphy come Torino come disgrace. No be you, you come beg Lolo and Monica. Veni ya disgwangwan wese. Veni ya bolo we cancer. Ona ya na ta. Iya we no respect no wa wa tin lele gui. Ona se ni na ya pitan we no mu hazen hazen gbe owu we me ya we. Owu we Dion Osagie no ri ya no wa. E me ya e. E Monica ve Lolo ize lo we social media. E Monica igi like oho ni wo we saga wo ni wa tatata. I like Monica in action. Ogele ni wa. Ivie kwe we Monica okpo lo na kpo lo na ni no na sion. Eri Lolo ve we ve geni. Ve ni ya we se. Umu ya na de tali. Uhu mu ya de tali. Una do yin ya. The Lolo na no be you carry go where you carry go, na where you come go give am word, and so that make e no dey insult you again. Gagbon. My people, abeg, make una put love and light take pursue that person. Gina, awa bera wa bijue Gina. Awa bera, awa bijue bae, awa be generation we, awa be dogbonuje. I dey talk that day you come for Rita voice. If I bohi and lawe gbera Rita gbe. If you make me vex today, the way I take curse your generation, take curse Rita. If na you dey inside that place, if na you be Rita, or where I mean is azan jane. We to bu we ya who are life a social media, who like Facebook where Rita who go me go on. Who go me do tie you on. You think say I be sa when you guys so weki. Bo we on. Gina imati we ni ba born like generation we gbe nu oho wa. Ne dagbon we swe baby. Ne mi dan la wo wa nu oho wa. Nu zungu. No, e no fit ba, e na do bad to your generation. Because you get your own platform. I never come insult you. If you be Rita, say na you hide for there. Awa boa, wa zungu shina. Awa bera wa bijwe, awa be Dion Osagie bae, uwa de ye kwa, uwa sungu, uwa sungu, me ya to gbuwa. Dion Osagie, eri ma mi ese le gwe ye tade. Agie we ari America. Umami oriere. Umami omori ekebare. Ohuo we ke Nigeria verie. Ohuo wi oha. Na mehe ma eka uhu. E una mo uha ni. Ugu ge ego muse. Ugu ge ege unwe ego stand. Una mo ari America. Ugu zanzan wi ohani ne ugu lu egbe ne. Wa isi ayo wa. Wa lele iho ya hiya. Are you not ashamed of yourself? Uwa ri eva lele go single mother hiya. A single mother kparo. Waka America to say Europe. No ma ri eva ro wa he. No ma lele ogun ya hiya. No ma collect hiya hiya. A foundation who we a man no man leji no man mi go ya koke mo. Iya ri ye nu we. We me ni go ni ve ni ve ze ye gbo. No, no ze ye foundation we. Devi nuri e ka America re nothing. Omo na gi ewe bo. E school ma jo, e bo ma gba wunu we. E Nigeria, ave mi youth e Nigeria, ave mi e vice nene mi, ave mi e chairman e park. They see chairman park. Dono Sanki no fit contest put. Which one you dey for Nigeria, for Edo State? Erero. They no pa nu we we. Your sense, what you gather in Europe, Dono Sanki, what you gather in America. American we kera ri pa wo. As a Nigerian man that you are, as a Benin traditional man that you are, America where you come from, eva ni mose, ukpe ya mose, iya ri ukpa wojo, umeti, even say maybe na one light, you no fit carry am go there. You no fit carry am go Benin. Only wetin you fit do, collect our money, take dey train our children. And only that one you fit do. Insult us, Genocide. You use that one, you use God Sent Foundation, take it aduro. No make na ari eva lele, one gestion lele, that gestion here. Eri you do it. God Sent Foundation never are known for bully in the social media. Yes, you are right. Umeti jigo we. Umeti compare anything. Umeti we ya muru pa ye done wo me. Umeti we e o, iyo nu rukparo, iyo no na mi aro constant. Genocide, nothing wey you fit do. Your start, you carry winning friend follow body. Me na ogo onwa gbo e ukun. Una wa ya kie a foundation. A foundation wey nu ya kie. A foundation nu kie. Ama, oma mo wa ma mo te. Uwu zol we foundation, le foundation, we are we we. Uwe thing you take insult. Na he we foundation. Ana gi mi we ke we na we foundation we e imu dia. Abi e yan we te imu dia ni ni foundation. O gi mu. O ma ti ya mu hu. Emi nu we gi ye God Sent Foundation ya ona. Me, I no know. You are you using a God Sent Foundation as an aduro to eat for one place to one place. Are you not ashamed of yourself? A lot of my bully with social media. Did you donation lolo? Did you deformation of character? Etu we ye inye. No gele zolu wa vie kwenyu wa gele e wa gele laki. Ave ni huemu. Ave moja. You say e be so say he wan give you 2M. He can't give you 4M. E we do here. E o ya mi e ba here. Social media people who collect it here, here. You don't even have money of your own. I don't even know if you work for a living. Ono na money ka ha re ni. Ogu ya ke foundation wina. Igo bo were foundation. Na so lolo see talk that time. And we go were foundation. And mommy go were. Are you working? Are you working, Dionisegi? Ime wina we we buni me waje na. Ime wina. E ibi Nigeria ne bo me won feed me. E bo te we buni me waje na. E feed me. E wina for my living. You don't even work. Walele for one place. Mwe picture lele ya here. Are you not ashamed of yourself? Manage Winifred, obo kan kere, o meti manage o hani. O je e kin divorce ye social media. Wa le lo ni sahia. Oga we video don analyze it. You are still there licking in yansh. Now only God know how many single mother you don sleep with. This woman wey come dey fifi follow you, know whether you no still sleep with am. Because who single mother, vulnerable people, e welele here, ana mi ewe. Dionisegi, don't you know it's a deformation of character? Where you carry women wey dey husband house, single mother, people mama, you carry them go beach. You carry them go where? Umuya anu wey ni atie. Make them go dey wear white white something. Make you for dey see their nyash. Ohu we won hu. You marry where you go dey carry people, where you go dey put them for inside oh even atie. You marry, you get wife, your wife dey there. How can a married, how can unmarried man organizing such something in where you want to see the nakedness, Dion Osagie. Ni ya tie mani he, uwe gi huo ya rea, where your way. The people wey carry their husband go, no problem. I am not talking to them. Even Rita carry the husband follow body. What of the one wey no follow go? No, because you want to look their mouth. You want to see their breast, abi? Where you also more here. You pack all of them, you pack them go. Where you know as our Nigeria women dey. Because when you man kebe no kwa, one ya ye plenty the bikini ni ya ojeri ante. No make na beg gbiyan Dion Osagie. Ogwe, umeti malejo wo han. Umeti ri ogwe. Why ya go ni son kwere? Why ya go ni son kwere Dion Osagie? You carry them. You don't see sense where you no get. Now make you no fit do something for Edo State. Are you not ashamed of yourself? Abata bazeze lowe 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 lowe. Ona hama we with Dion Osagie stay with Winifred. Even that 3 months where you take fit stay with Winifred. Now Abaze na even person for your body. Where you take fit stay with Winifred. Oh, boss Abaze kpokpo you kpokpo you remove that your wife comot for your body. Even where Obasa Abaze no see ring again for your woman hand, he celebrate your woman. Wey because un down wo he. Obata Abaze or why un down he. Umeti malejo wo. Yare o me va eme na. O me va me na. Abata Abaze o carry okwo. O carry okwo e mani. O carry okwo e. O giri okwo. Okwo ni mama egbe. Ona yare yo we. We ti ri ove. Nu ja ewe un down e o he. Ama me agbon pa no etin. Abata Abaze celebrate your divorce. He celebrate Winifred where he gwere kenoje. She celebrating. Uwe deformation of character. Uya we deformation of character ni huemu. Egbe keto na wore. E Monica Lowe. Eti we te send an invitation ge. Ojowa ona disgrace we win ejo. Igho mami ya jo. Igho mami ya jo. A Range Rover no me where if you boy there. You don't enter that kind car, you get car. If not be the borrow post car where you dey follow, the way you dey carry dey go. They say you go America, work, you no fit work. Even house, you no get house. Now the house where you wait for Uku for Benin, where you go renovate all your way. No property where you get. I dey mean your plan where you are there eating from one house to one house. Obi aje jemi ne narrator no ve host where you wage, no ve yare. No yare garlic. Erita, e uwe ire o no ve host where jemi na. Abi no ve ye garlic ya lera enu e. Nunu where we ya keva pa wa ve pa hevare. Rita, very soon invite am make e come eat garlic. Make you kill Ziba, make you cook Zimbabwe food for am. A lot of we no ve mu we ve UK, o ve invite we ve are odoni. Abi? No, they no him le nue. No le faja si na huro kugbe no le nue. Uguari eva ye. Eva eva o we le kishi hian. O we no we ye. Ama mi obo hun we kwa we kese gbe aye. Obo hun we ma le ba ni mande. E Winifred no wo kwa kese gbe aye. Me ma beg o se tete bu de. Ana wa bata baze do tun we nu do ya ri era e. Ama mi. You carry yourself, you go Batabaze party, you no eat for there. Ama mi o hu we na kwa wo hu we le no ma. O wo kan ke do se we ai Dion Osagie. We we. Ooh, e we mu we ye ye. Rita, be invite enu ye garlic. U wa ki u ge garlic nu ge ka abu abu no make na we alele. No make na we alele. Ni hu emu. No re ba le kitchen hu hin. No me tin maleje kitchen oge. 40 years old man. A singer who wire a one. Away fool of 40 is a fool forever. A multi. I am repeating what. Oh, the man not say it. Oh, one, when I say tear me, you shall know you are saying one. Away fool of 40 is a fool forever. You are your a 40 years. Who were ye kind way? Then, omeva, e wa ne. Omeva, ni wan. O ime no ko ve tan seven ne. Iye mo se. Oguwe e o. O meti mu eko no ku. Ave mu eko nebo. Meti mu eko nebo. Uwari ye webo. Memi no do we webo. Nigeria ma gwejo. Many of you. Inya we webo ma ge na ari ro kete na ari Nigeria. You don't see you. You stay America for how many years? You might think succeed. Una we gbe ari Nigeria. Ana gi mi we. Ado ari go no be do. Eri yan we. Ona ibe tie wo be mu baby. Wo be mu. Baby chief no do hin webe na mu enu e. E mu ni kano ma o mu enu. You be real baby. A baby you will remain. E mu ni ka mu e baby no. O mu e baby chief no. E baby chief no gele hin. E nwa gele gwe we. O kpia na enwa gele gwe. O wi ehe ya we definition of character ye kete gbe kete o. Le ana mi e we kete ni we mi e e party oge di movie. E kete ni o le lu we mu e picture. E un dan na do wa we we here social media. O ma ti gun baby chief no he. E nwa ma gba nu e. E o be bu mi adi ta ndo we deformation of character ni su wo ho yo hu. Ni you he ne ya hin wo hu. We deformation of character we yo no no. Deformation of character. Ni we mu. Me wo ma gbon we he me wo ma. Me wo gba ma ro e. U da la di ave ge ni. E me ya fefe ga pe lele we. Urigi mafo. Urigi mafo. Igeri talking we ya e. Igeri talking we ya e. E o we bu ijore. O ma invite ijore. No we no malo play do ya mu ya here. O so na bu ijore ge. Ijore ge Salt and Water Ministry. Oni awari e 4 million we. E o jigo. O juhe. Oni no na ekwa le ba ya me we to here le no because e ba o le le ya here. Awari e ba le. Wa you dey there, you dey eat also food, dey follow women kitchen. You no fit carry your own. You do marriage, you no fit stable your marriage. Ne we mu. Wetin you do? Vivian, tell me wetin you do. Tell me wetin Odion Osagie do for Edo State. Abeg, tell me. You are right. I never do anything for Edo State. Abeg, tell me the one wey you do with your money. Tell me wetin you do for Edo State. Me ma we Edo State, if see. Emi no Odion Osagie u mwe yo. Send am for me, make I see am. Me make na I go get the way say. You dey carry award, dey give people award. Imagine who, imagine who. Odion Osagie, ota okpo bedo a. Ota okpo bedo. You are there movement. You go there inside car. We are doing movement. We are doing movement. We are doing movement. A movement of back on when now. Wey you newcomer, that thing you ga akpelele we. Ave ma no ga akpelele we nye gi wona. Fake life na you start am. You start am for social media. When you come that time, everybody think say maybe oma no ma ga hin. E lolo na kekele Monica. Iya ka bonu we wo ma dan ukin. Agbona gele ka do ayen we wo ma dan e ukin. Lolo, am I lying? Matter what ma dan. You know they come dey show now say Odion Osagie na bad person. Eh oh, why we party? Why we party upon party? Why we me and T beach together? Reunion. Reunion wetin? Why you not go reunion your wife? Reunion wetin? Reunion with a white pint inside the white trouser? Is it reunion? Which ikebe you want go dey look? Which ikebe you want go dey look? Yari owe nu agi ke bobo kan. Winifred nu ri omo me bo ne mose mose o ma ti manage e. O ma ti mu eko ne e o. O ma ve mie o ve mu eko ve ni ma e o. Wa o wa o gati gati. Wa form the big boys. The big boys wa form kati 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 kati. Na i hon we uwe i mu okpigo kameri carry Odion Osagie. Ai hon we okpigo no kwa e uwe mu. Ke Nigeria ke we bo ade. Ama mi emi no mure. Fake life no hin. Fake life no hin. Fake life no ga hin. Ni ko ina mu we. Now you stay for Nigeria because say you dey Italy, so how long you go Nigeria? Can you help children in Nigeria? Can you help children in Nigeria? Benjamin, this is not an insult. I'm not going to insult you, my brother. It's a question you ask. Did Dion Osagie tell you that he used Igoge money that he sweat on, using to fish, to give your brother food? We ma hon we igi ma oya koke itin ma no ga ring road. You no hear am, my brother Benjamin? Dion Osagie didn't use Igoge. Abitu we hon ge Winifred ga win ama we a business in wo kan ga no. O ma ga win na e igi yin wo kan igi ma no. If e easy, if this my bush head easy, tell your sister make e go barber. Make you see as e go be. Whether e go even fit am reach the way e take fit me. Who warrior? You no fit come distract me. Edion Osagie we guguan, uyereva. Owa gomo guan, ebo ogbe. Ekwe mu we, my brother. Ekwe mu we. Ekwe mu we. You are doing your movement, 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 movement everywhere. What are you movimenting for? What are you reunion for? Wa gbe wa he. With his own money. Really? With his own money? He started the foundation. Is he only Don Osagie that is doing foundation in Nigeria? Is he only Don Osagie? All the people that is doing foundation in Nigeria, Erinya Imigo. Erinya Imigo Yahweh Foundation. Na only Don Osagie dey do foundation. Benjamin, we were the one that was donating. Progress, progress, Miosu Baje. They were the one that was donating. Benjamin. You see, then these commenters people, they were the one that was donating, and social media people, they were the one that was giving on Don Osagie igho. Don Osagie, ye mi igho ya ri eba phone. O mi igho ya ri eba phone. O na le lu ko ne re le via here. O mi igho ya ri eba phone. O ma na ti dollar gben. O ma na ti ri o. O ma na ti manage. O ko wo kan ri ye. O ma na ti mu yo. O ma na ti mu ko ne. O mi igho ne. O mi igho ne. Na these people, na dem donate for Don Osagie. Me Don Osagie, you don see say Don Osagie dey office for America, come say in dey office. Which business Don Osagie dey do? E dey do, dey carry car, dey go as God dey say, because na so, na that one, na most men dey do. You do well, Abiesi, my me no one, oh, say make I enter house. I dey bar, dey enjoy myself. I dey bar, dey cool myself for outside of bar. I no even mind say the something no clear. I do live video. I dey relax myself. You say make I enter house. You say make I go enter bush. Ugwe gwe ni me ya la bush ni ba bola we gbe a. Ugwe gwe ni me ya la bush ya. And you dey here. I am entertaining you with my voice, with my unu, entertaining your frustration life. Mommy love, good morning, ma. Dem no pa ne Don Osagie o. Don Osagie never be a father. He no know how pikin dey cry for night. Wey pikin no dey let mama dey sleep. Don Osagie never experience anything. You know wetin I don experience for my body. Don Osagie koko, or ti koko, or ti koko vera for there. When me, if he jeni me koko, when we are ni koko, ni ma do taladian. Ejina, ah, wa bera wa bijou e. Odi go hian gbera gbiju e. Emi no lele me hian o hian kan se yiju o he. Emi no lele me hian o hian kan se yu vun era du ye mera. Du wu ve mera era hian le wi wi we era were gberi agbon jina. Agbon were gbe my generation we jina. Wa fian wo. Wa fian wo. No, that's exactly. Exactly. He only do for 1 month o. He started shouting. I do him in a progress in Ijeme, in Ijeme Gbenyeva. He only do for 1 month. So man, I get you go ya swen. Na so Lolo and Monica talk that time. Even Lolo and Monica, they never accept people that open foundation because here we get re, Yahweh. That I agree for them. I don't agree, I dey with them. Even Lolo now, deep down of Lolo heart, Yema yeseno Don Osagie. Lolo accept it just to go. Lolo accept it, no make me kere jo, very rohin jo. Lolo accept it because a baby Vela or blind, or my cannot hear ya, only ona when you hear here. I hear say you dey shout for live video, say they say make una settle. Who wan settle with you? You just look Monica say na come settle with you. They will not gain you, boy. Hey, Monica, when you be a zero your work, borrow me 20 euro, borrow me 30 euro, borrow me 50 euro, bro, borrow pose. Friend wey dey borrow, borrow, you come fit pursue am for body, one come settle with you. The man wey lead down beg you, Lolo, the Maleke man, he met settle ego ni ekere. No be Maleke man wey dey talk anyhow, wey go talk to Ujon people this thing anyhow. Maleke, only àwọn, only Jemi nota. A Maleke asi, no need Jemi no je. For your mind now, Maleke lead down for you now, for that place now. You think say your life don finish, Lolo. I settle with you where Monica me, I don dey talk am every time. Me, I dey of among of people wey happy say you with Monica no be friend again. Ime wa ho ho wa yo se. Me ma be unu wa were gbe o se. Tan o wan follow you do friend. Monica come follow you do friend. Borrow me 20 euro. Borrow me 15 naira. No be, eh? Wa be ge o. You dey shout say dem, make dem no beg you again. Make dem no beg you. Like say, I no even know why that man even be down. Only why be full leg be again, Maleke. Hey, Maleke, why you smoke before you go that event? Why you lay down dey beg that Oria? You lay down. I know say you were pleading for peace. No one were in here. Woman wey no get 200 euro for account, and you go dey lay down. That one get money. That one wey be say if you fit buy fish, if you fit buy tilapia fish, if you fit boil am, come fry this thing, you come put am for live, you go go win me right. And that one you want, now you come go dey lay down dey only me go. You know since how many months Lolo dey koko this money, so wey take go na event. When no ke koki go ni. You know since no ke koki go ni. No make na me ya a beach. All those clothes wey go wear for una beach, una know since wey Lolo dey koko that kind borrow money. You don see am say because of una stupid event, stupid union, e pikin come to say e never eat since a week. Ometi le I go wa. Since when Lolo dey koko money wey wan come take do una event, we no see am again for kitchen, no fit cook again. Or cook event. Ma beg you wa see John Osagie, deformation of character. Nda we o kan ina we marry by for 1 week. 'Cause ije ma le by no ya cooking ya re event we. Ntan o kun. Maleke, person wey you lead down for, e pikin never eat for 1 week because mama mi go, oga cooking go, e ko akoke, e ko akoke. Before e come see money wey take buy that shirt, that gown wey e wear. When you go no ya coco, when you go no coco, well, you just say maybe Lolo you see that money. You know here say the work wey dey work say na 1 hour, na 1 hour. Omigobo. Omigobo. You go no come manage. No coco, no gather. Una surprise. Now even that a friend now. Wey with a gather do, wey they carry they go. Now that one even buy ticket for Lolo. Have a day ticket in here, Monica can take ticket in here. Maybe John Osagie, he want to be doing Shentro. That is the reason why he left the wife. You are right, my darling. Shentro no, na beggar shoroti. Utai no be jeme. Na shoroti. A precious no be jeme ni mi move away bo. A shoroti e no. A Shentro. Unwe gbe shoroti no. Ogun e gist we time ma ropa ropa. Unwe gbe shoroti no. Unwe gbe Shentro no. O wari e ba e. Iwe single mother. Gbe na wa bula like single mother. Abi wo no ro wodo. E yin ya zinzin. We ma make ge ori e ba le lo ko ni ya ya. E gi anybody ye me ni me ha mu we na my sister. E ori ze ori ye wi ye we Shentro ma se ne. E wi ni Fred o. E wi ni Fred na si ai. A kan o ma won ko wo wa my sister Precious. O wa ri ba le le ya ya. E wi ni Fred na si ai. E wi ni Fred na wi ye gi me ni ya o. E wi ni Fred o si ai. John Osagie we mu we. We gi ma bua. Winifred ona se we aye. Precious e gi anybody hono na. E Winifred o se aye, nyo se Winifred aye. Oni na bon we gbo wi ye gi me ni ya o we no ya. O pe no ma ko we se aye. O ko e wa ran we va wa so pe no gallant aye. Bo gi ya o wo gi die. O Winifred o se aye, o ye mu. O we because e o gi e Winifred yi se o ma mi ma no gi mu wo gi wo gi wa wi ya. Ikwo single mother, vulnerable woman. O ikwo ikwo awon ikwo soro o biere ari ya o. E don sa gege lele hian. Precious no vije me. We ma hon ko ya we bish nene mi. Ni ya fefe na je white pant under the white net, under the white net. E yan ga jo. O no ya go avaviyan. O mari oge o. A kan o pia ne won ko organize party ni. My sister we be me gboni de. No be ojuju be that. Sisi my we be gist ni ni we gbe gwe gwan. Don Osagie. Wa mi e. Wa mi e rie rie. O ma mi e mi ro pare ka America re. A foundation no kie. Nothing wey Don Osagie dey fit dey manage. Na very temporary man. Egbe eri tongue Don Osagie. No so man ti di owo ko ja. Man wey no get patience. As he want to even take, as he want to fit endure woman for house. Any patient awa egbe eri ba lo. Una no see the way Don Osagie take give that blessing slap. Ya get blessing oro word of be ever there. Ona wa ru bi ni blessing unda go lele we foundation. Unda go si ositan ye office ore. Ona ru bi, ona ri ye ya o. Ona ri ugbe, ona ri ye ohan ya o. Eri odu ehia. Na so dey beat una. Na woman beater. Dion Osagie. Imi if deformation of character. Uhun we ohan na hand. Uhun we no. We no go woman beater. You beat Blessing for our presence. You beat your wife. Your wife carry body wey you take beat am mark. Omo ade. Ona e wini fe yana to ona do si kon ve na wo gbe fo ne. We me je kan ye mi no we o. Deformation of character. Deformation of character. Deformation of character. Mati gbo mati he. Udala di ave ni edina mu we yo hu. O ikpe digi yen wo mi don na bo we mu fa. Ona gele ni we re na. Ona ni ni we. Ona mi tun a. Wari e ba lele ya hian. Wari e ba lele ya hian. Yes, oh, my sister Vivian, this early morning. Na ni nye Dion Osagie, this early morning. This early morning. Na we ni do ni nye bossy when you were ever oh. Vivian, I am suspecting say Dion Osagie don sleep with you. Ove la lo we ni. Oh. Avi wo dan wa shawo. Have single mother by stupidity. Na im make una take talk say Monica no good o, because you don go have view inu wa vege ni. Have single mother no we where. Have single mother ne die popa ya. Have single mother even ya any man wa really vela when ya tia daddy, daddy. Some single mother just dey, their children, the men wey they don call daddy, they no go fit count am. Wa ya we Monica man, because Samantha no ga zenyu wa nisan. I was not a presenter that time. I was watching Monica. Emi o pero ni eta no da me vegeni because I was not among of everything that she was saying. Ima ohu wa le we bo wetu wa ohu wa gele ohu wa. Ona si eni wa nare, nu wa nare distress in marriage, e lolo ohu wa yo because wa ohu wa fear to. Deformation of character igbelo wa hu. We wa emi ede wa so de. Ilolo ido help wa. Inu gba ni ya mi wa mo. Wa emi ede lolo do help wa because on ege tu wa gin, on ege di wa tu ehia. Avi gbe agia. Avi manu he ege mu ye fun pa. Vivian ashawo. Vivian ni je me no ro me ha o. O were gbe. Vivian Idemudia. Vivian Idemudia na ashawo igbe agia. Vivian a single mother by stupidity. Vivian a single mother by yeyelity. Vivian a single mother by ozuolity. Ikampe. Vivian Idemudia no hoa. Ne Dion Osagie lala kpiko no tu la sen yo ebe gwa la le se. Vivian no hoa. Vivian no hoa. A single mother by ozuolity. Ne we mu no hoa Vivian mati we mana. Agbe igbo ame amumu we apin we hoke wuri abo bi eden. Vivian, na women like you na im dey cause problem for social media. Women like you wey be say you no sabi sit down your way yan way. Ubege be ni gbe wa ho me be ni ye mose mose na he. Ife ko ta ye ba ni gbe oko ina ji ina je sho ina je gan no ye mose mo ina ni pata ni gbege na o ta ina cross over me. Agbon ya gbera ya ge me because ye na even ezomoko. Vivian gwa ge yo ta o ko yo we yan we. Vivian o ta gwa yo we yan wo na we wa ni gba do wa ge. Uhe no go smelly toto. Vivian e smelly toto no he no go. Uhu we gun sef o ni kereke o la dian wo so na mi gba no mu. Na make you dey flirt with Dion Osagie. Vivian no hoa. Vivian Idemudia unda we Dion Osagie. O na se Winifred aye. Winifred na se Dion Osagie aye. Agbetin, agbetse. Vivian Idemudia. Wa gun me he ne Vivian Idemudia. You get lost, say the other my phone for no, e no dey here. I for carry your picture come ya we we nesin. Wa worry ya. E bedun ege no wa we Facebook wa mo ha. Eri hin wa lo wa we social media. Wa worry ya nyari ya. Dion Osagie, a foundation we foundation of a scam. Eri e Monica we lo lo ka yen eva ta ve ni nu ya na ho. Iya we a foundation we is a scam. A foundation ria e yan wu kie. Wa wo we ta ya lele so ya lele ni ate video ni wa ye mi e ya ma delete Facebook mi amia u wo ria. Deformation of character. Eketu wa eti gbe. Eketu wa eti do. O ki eti we deformation of character. We mwe di ye gani. Ive ni ive no to ni o ta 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 na. We ni ene. Nu we se na no gbe. Ese ni no pa e kan unu e wo ma gbe ye se. E barrister ve vogo e lolo, e mi ati e Lovely UK ya. U me ni go no ze ye foundation we ogbetin. Ogbetin. No me ti we mi ye no kere. Na mu ari America no me ti je school. Ne bu ne gwa zebo. E broken we ye ze. E we mu. E Vivian. E Vivian e de mudia nu he no go. E Vivian e de mudia nu he no wia. E Vivian de mudia nu he no giame. E Vivian de mudia ne single mother by usuality, single mother by stupidity. Na ve na ma ve mu yo wa. Nu we no go no imi pe no pe do no lo ye ke. Ale won we no sage do e tin lo ye ke we for one night ne we mu. Wo wa. No so wa. Genocide. We ye guguan. Iwe de ne keti uwe genocide. Ime do no water. Abeg make una help me pull up and like make una take pursue this bad head. I no wan see am. Hey, Vivian Idemuda, you get document. Vivian Idemuda, send me your document. Don't make document igbo ohun. Vivian Idemuda, lolo get document. O meti ya we mi agbona. O ma setting. Igwe mi ya le ba ni mo nu ohu wa nu nu sungu we de ne woro wa ni na wa bera wa bijue na wa be generation we wa. Nu hijue go we no we we go na. Nu wa bijue sungu ni jue no di jue we wu no we le we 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 wu we mi no je. No worry ya. Na pijue we mi. Ijue were gberi agbon ria ve. E ma iwu yen were gberi agbon as traditional self. Iju we were gberi agbon. Iju we were gberi agbon. Iji me no kwari agbon. Iju we de mu ti ari agbon. E mi ke la ri agbon. E were gberi agbon. Mi me ma she e. E forefathers we yen were gberi agbon. Wa de gi e kwa wa sungu. Be ni wa gbe to me na ohun me ni ha la ti e nu. Wa aga gbe to mo to be ri ana. Ohun o gi se wa mu e gbe ma. Vivian Idemudia ohuwa. Ime ti we mana. Ime when we do leli me we gossip. Did I invite you to come and gossip with me? Doing my gossip, what am I? Wa ohuwa. Vivian Idemudia no worry ya ya ya. No worry ya ya. Eh, do sa ge we me ye gugun a. Ojo iya iya disturb me we ye gun. My people, make una help me pull love and like, make una take pursue this no one. Wa go me ku e hin na re. Genocide we me ye gugun a. Iwe de mi we mu ka America re genocide. We ma hon go lu pere jo. We ti mu ru pa ye jo na. Genocide. Inu po we ta. Inu po we ta we Nigeria. Genocide. Avi bie kanu we mi evo we street nu we na do kokiyan. Ima wo ma we se me gbo ma ye se ka we ta we no de. But dige ma no we ya we. Iga ve ma no we ro vie na. Iga ve commenters. E we ya we igo we ya we. Igo we no a. Igo wo ya we a. Igo o ma mi emi ro pa o ye Nigeria genocide. They get out we genocide. You know see as Kate come dey insult you every minute. Now we are hearing you now. Ugwe gi gwere gberi eti ba Kate eti ngere ya rovio. Genocide e Kate we nu ya sun okuta. Genocide we ha gi we Kate e na. We ni Kate odi e gi gwere gberi ovie we na na wa ha gi we. Ege ne unwe ke no be Kate ha na ku hu nu we genocide ya ha ma we na. We gi je party Eddie Murphy. E Kate na we ya gu we mu we ya tie. Okuo na ge wo we ya tie na ge. Wo we ya tie ge rita. Ona ye video ni ya wewe. O ma mi emi yo. Eva ni o be Kate ha na ku hu nu. Eva ni emi ya fa ni we ri mama da Kate se bo ni Kate ha mama da wo ya se because we ma bege e bege ni because we yin we ni we lelu we mu bishop we nu tana. E rita na ya we social media. O ma mi nu yo. O ma we deformation of character. O ma mi o pa nu jo. O bege no be Kate ha na ku hu nu. Unwe ke no be Kate ha na we gbe ku hu nu. E lolo ni. Ai mi oja no ma eja ne keti ja ne family oge. O ma me mi nu yo. Ekete ye Nigeria. Ina te ri udu. Ina te ri udu veni me kata ve. Veni ka me guani. Ekete na wi yen kue. Ona ha mo ko ni we we ti gbin ye yin obo. E lolo ve ri tanya ma ge gbe obo e. O ma me mi nu guan yo. Ah, o bekete ga ko hu. Emi ni aya fefe ni we riri wa planning that keti for now. E ti send when genocide cause un down okay. Una know why I dey angry for genocide for this matter. Una dey see what people wey no dey hear my language. Why I go in here boy at time. Me I use English dey talk am. The time wey Kate go Nigeria, all of una see that video. Wey Kate dey in your small brother marriage. Wey Kate dey dance. Now this woman come. Abeg make una pursue this devil comot for here. Wakume mu love and like you. Wa wa send you love and like me. Wey Kate go Nigeria. Kate dey dance for your brother party, brother marriage. Oh. Imagine a small brother do marriage. Kate from Belgium. He enter ticket, he go Nigeria, go celebrate. Now in this woman come inside that party. He be one come collect wetin God give Kate make e take dey breathe. Now God come help Kate. Kate come notice. Now Kate come say, no, this woman, you don't fit kill me. You no go fit succeed. Now Kate return that something to her. Lolo see am. Rita see am. They no say make they shut up their mouth. No. They say why Kate go reject that something. They say why Kate no allow make that woman kpai am. Like say na that woman na him give Kate life. Genocide no talk for this matter. Genocide never on live video one day take advice. E no talk for that matter. Una know why na big why make me dey vex for Genocide. Eddie Murphy do party last year. Most of una know. Most of una see that video. Wey be say Rita come carry come out. E come use am, come take dey wewe case, come dey go for social media. Na Genocide no come out, come talk. E say, Rita, don't do this. Na me, na e wan follow take picture. Rita, Genocide no do am. Why e come be say na now wey be say Lolo go wetin the useless reunion wey this man do? And na they carry that video come out. They know say if they carry am come out, Kate must talk put. They carry am come out, Kate come dey talk put. Na from there na this Etinosa matter come take enter. That one come call Kate. E dey threaten her. I said that threat e never reach. They say e woman come out, e dey insult Kate. Like say that one never reach. Genocide now, he carry himself come out as the baba wey dey inside. He say he wan go do, he say he wan do deformation of character for Kate head. My people, how una see this matter? E good? I be woman wey dey reason. They no fit come do Kate like this one because say he marry Hausa man. I be the thing say maybe nobody go fit talk with. I be the thing say maybe they go just do Kate like that. People go just dey look them. Me, I no fit, I no be that kind person like that. Una know me now. I dey my own. I be Okwobogbe. I be my own, I be my own self madam. I no dey lick any woman nyash. I no dey in any group. There is no any group on social media. It's left for you. You will see what is good if you want to talk for wetin e good. Na so wey me I dey. I look this matter say, ah, why Genocide go dey, why they go, Genocide come dey bully this woman now? E dey intimidate Kate. E dey write am. E say see wetin e wan do. So make Kate no come talk. Na that one na e vex me, my people. In case una go dey imagine say, ah, Genocide no talk to you o. Why you come dey do am? My sis, my people, Kate na Benin woman like me. Wey e come marry to Hausa man. Abi? Okay? But na Benin, me I be Benin woman. Why they come press Kate like this? This Genocide so, the time wetin make me dey vex for them na the nana so. The time wey Eddie Murphy bulala this Genocide, nothing wey Eddie Murphy no talk. Even Kate never even talk and talk. I no even trust say Kate go fit even talk that kind something. Genocide no go do, e no stop say he want deformation of character for Eddie Murphy. Even Lady Monica and Lolo together that time, the neon na the fake talk am for the beginning say Genocide foundation na fake. Genocide beg them. E no say he wan do them anything. The time wey Ivenive come take understand say Genocide na bad head, say ehu no giasu. E neon, e no fit do that one anything. The time wey Mommy B do am, e no fit talk. The time wey Lovely Eyikioya do, e no fit talk. Why e be say na Kate body? Now e wan come pour all the something for inside head. Me, I no go gree. Na mama, na him born Kate. They don too do that lady for this social media. E good make person dey talk truth, my people. Rita use Kate mama. Rita come out for social media, come insult Monica. But if una see wetin Rita don do this lady Kate, na him pass the one wey e don do Monica own. E use Kate mama take open page, take monetize page, bully Kate children anyhow. Even Lolo. Ah, my people, I dey me egbe mi very now. I remember when Kate come out, the time wey e come take talk to Monica for the first time. That time, I see say wetin Kate do no good. Na me sef that time, if una remember, now I come out for Kate. Since that time, I never see wetin Kate do wey bad. Me, I be person wey no dey tolerate wetin dem dey call nonsense. I be person wey be say I no dey like oppression. Dion Osagie no fit intimidate Kate for social media. Dion Osagie no fit make Kate run enter house if na that one dem dey plan make dem do. Because e come be like say Rita and Lolo, they go give this Dion Osagie, they go give Kate matter to Dion Osagie. Say, abeg, na you go help us deal with am. Na so me I take dey think. Dion Osagie, are you getting my point? Do you still have a brain? This is why your wife leave you. Because you know say you no be person wey sabi talk truth. Abeg, make una pursue this one down. Eh? Make una pursue am. Okay? They still say ODL husband na dey follow dey do live video. The issue make me come love ODL. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I come reason say, wetin this woman do dem? Kate no be my friend. E no be my enemy. I dey tell una say I no want friend for social media. I dey my own. If I see wetin you do, I like am. I go congratulate you. I go happy for you. As una see me so, I be woman. I be lover of good thing. I love good thing. I no too much, I no like oppress. Make una help me curse Dion Osagie or help me beg Dion Osagie make e remove hand for Kate waist. Dion Osagie, uri obo hien Kate o okpore. Oma nemi no si yo wegbe. Oma nemi no si yo wegbe. Ege ni ka omo we yo na emi no jona. Eke don do. Eke don do. If you want to do this deformation of character, ya sunwe ke gbotu hun ade. Erere do ga gbera gbijuo hun. Cause e ma tie we na wa no mwerere de jo. Erere do ga de yo gyo wa we. Erere, hey, I remember the time I just need to start this my live video. E be like say I go dey do wetin dey my mind o. I no go dey take advice again. Iya we Rosemary uti ebogbe. Iya ga iya mi odo my people, they go dey message me, they go dey call me, Rosemary uti ebogbe. La wo wo. Africa Eternal First Lady uti ebogbe. La wo wo e wa hu wa ti ebo ha wa mu me. Ebo ni ya gwa lo. Omo no mu erere di jo. Eyin ni ohin ade yo wa we. Eyin ni hin asobo wa wo hin amie ge ya ki o ekun ni eyin ni. Ebi ebi ohin ale o wa we. O ya li oko wa we ladian. Ebi ebi ohin ama ye bedroom we. Ebi ebi ohin avon edagbon we. Ebi ebi ohin ala we gbe. E month na je na e ma we gbe yeye. Ologo wan re month ohin asobo bi ohin asobo wu hun we. Agbo e pa yi u mi wan ohin agun anu e. Ologo wan ologo wan ga si di o wa we. Ologo wan ga sobo yo wo hun. Odigun na mere on ga enwe ya gbe. On via ga enwe ya gbe. Ame ga enwe ya gbe. U ga wan no hia hin balo yo we gbe. U ga ri era hin hia hin balo yo we gbe. Uga ri owe yo to hian hian balo yo wegbe. E ken ga de kan wo hian hian balo yo wegbe. Uga o pe wa o ko. Uga e presenter. O hian hian balo yo ge wa wegbe. O hian hian balo ye generation wegbe. Because if we beg a matter, e na re do time. O hian senu e. O balo ga gbu e. E baby ga gbu e. E ve ga lawo wa. Uga mi hungriness. Emi na gogo ji e were gbe lawo bo yeye. Were gbe mi ogogo yeye. O bueno. O hian lelu. Because me hian do beg na wa gbo ma kwe ku ve social media. Okay, wait o. Wait o. Bini me wa be sebe we bo na. Eh? Oto wa we me gbe ne kere. I wa do beg e we do sa ge wa press e woman na. I be gwan yo. I wa hon e live video me do where. You see, I am here in bar enjoying myself. Really? Bini me na beg e we do sa ge e. Bini me na beg e we ma be e. Do sa ge ma be mi no ta. I we gwan yo. Ah, o mi wa no gwan nu e o. O mi wa no ve gwan ni hu e. O mi wa no ve gwan nu e. Uga ohua. I no be live video person wey dey fake accounts. I no fit go dey hide for fake account and come go dey write to the cause presenter. If I want anything wey I want talk, I want my live video come pour am for the live video body. Na im me mambo hon wa rokpa wa rokpa ma fit me. Wa rokpa fit me na. Etinosa ge on abo hin ko nye kunre. Etinosa. You hold woman hand enter party. Person come talk put. You don say make you call the woman, make you ask am wetin you do am, make you talk to am in a very paleko way. No, you say you wan come oppress am. Na oppression gbu wa hun. Na oppress wa, na mumu wa, na gbegbu wa. Wa fian wa hwe na we na do we protection wa, ma mi no gbu wa, ma mi wa ka o. A ma mi wa yo boss no lo wa, a ma bo no ko mu gbu wa. A ma ge bo no ko mu gbe ma ge to se gbe ma. Wa wo ri a ya ni wa o na da wo si. Wa ni bun, ori a nu wa o, o ye lulu wa kun. Nu wa o na da no so ye lulu wa di agbon. Awon tan, ave ni ku emu. Ihe na ya fefe ni wa ti sin. O wu wa no tan no. O ge ma ni ma no ro. My people, I say I no see o. Because me, I no see wetin Kate do, the way do, wetin they call am, this man now. I no see wetin he do. I no see wetin he do, Don Osage. I no see wetin he do. Normally, they go something. Kate see something, he go must talk. He go must talk. Okay, you don feel say maybe for everything wey be say they don do Kate, as Kate just go, they no go even talk anything. Kate go must talk. Una say una no dey watch my live video. Wa wey dey minita, but I go dey talk, e dey go dey pay una. Una come dey pull red red. Ma beg go balo wa gbe. Wa ga wo wa ni wa ta. E balo na me wetin ya mo red red, jo me we talk ya kan me. Ya mo bo come across eh. I beg my people, make I see una love and like, make I see una love. Wa wa press in love, wa la wo. Wa go me and beg love, wa ni ga beg that angry face ni. No more angry face of you don't need. Wa go me press in love and like. My people, nothing. Make I laugh for una wey e good. Na this my laugh, this my fine face. Na wetin good na una go dey see. Edenosagie aduhiri nita. Wọ́n yẹn o. Ugari orie. E 40 years wa gbana, 41 years o hin gbana na. E gwale ve nu ayari oku e nu plan life you. Ari pe afefe no guarantee ya awon ko wa. Iye ye ve ye ya we we. Iye misbehave. Oni omo no gele o menwa. Oni omo no gele o menwa. My people, na do well for my body. Oh, Sagiduwa no more. Why you see? Why you see as today e be like Sunday for my eye? Even on Sunday sef, I dey go work now. You know say my work don get, e no know Saturday, e no know Sunday. So, e no know. But today just be like Sunday for my eye. E just be like Sunday. The people una do well for the una take entertain me, and I hope say I entertain una. So I just dey shout since. I know wetin people wey dey this place for community. I know just say dem just see person wey be say go just sit down, e go dey talk for this thing. Maybe dem just say maybe I dey reunion with family down. I no know dem dey think. Before I even sit down for this bar, since I don see many many bar, but I come say if I come dey talk today, and I don work una one wey una talk. Before I come see this place, I come even like the outside. Now I say, ah, okay. I say, Benny, una so welcome. Angry face. I beg everybody smile. Gị angry net ye ko we ya le le jo wa ya. Can pay una. Oidu wa idu. Oidu wa. If una don do na live video, why do I ta we? No we ye Italy, but why video we na do wa ta? Wa ka eme na, wa e na, we wa ta we ge ni we ni we your speed eh, your speed eh. I know say your speed wa e na. Wa to mu wa e.